arreglando porque compró los boletos mal. Se sabe que es un buen vlog cuando estamos en Soriana. Ya, papi. Ven, bebé, ven, ven, vente, mi amor. Viendo de todos esos topes cuáles me voy a robar, y como que este me hace ojitos. Como toda una guapa, cara de rata. Que no quiere nada que venga de ti. No, tú no me diste.
me iba a acostar. Ay, duérmete, mi amor. Es que me toca acostarme en el piso. Otras cosas que yo pensaba que no iba a necesitar, pero que sí necesité. Un llavero. Una caja de plumones y varios trastes, porque no tengo tantos trastes. Estamos unidos, siempre hay esperanza, somos potencia mundial. Cuando tenemos confianza. La guacha fuera ya no estaba sola, me acerqué y le dije una rato te puedo ayudar. Ella me dijo borracho, ya no puede ayudarme. Ahí estaba mi duraco y me la acaban de robar. Hermana, siéntate aquí. Dijo el profe. No, espérate, mira. Hace cuenta que tú eres el alumno. Vamos a hacer una demostración. Mira, ven. Pues para que te veas. Mira, vente. Eres un alumno, pero ven aquí. Así es, qué pinche gay, pero así. ¿Gay? Aceptamos transexual, operada, porque así se hizo la ¿Ya nos conciencia. vamos? ¿Ya nos vamos? No, nos vamos. Y Mafer, Paqui ya se operó, ya se hizo la costilla, ya trae la cochis.